हेलो एवरीबॉडी एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। दिस इज December 14th और आज है मेरा बर्थडे। जो आपने कल देखा वो मेरा प्री बर्थडे सेलिब्रेशन जो मिडनाइट को बेसिकली हम करते हैं, बट आज है मेरा एक्चुअल बर्थडे। और लाइक आई सेड बिफोर कि इस बर्थडे में कुछ स्पेशल करने वाला हूँ, सो स्टे ट्यून फॉर दैट। बट फिलहाल एज यू कैन सी आई एम लिटिल मेसी, माय हेयर इज काइंड ऑफ ग्रोइंग फ्रॉम एवरीवेयर, माय बियर्ड आर नॉट शेप प्रॉपर्ली। पहले हम जाएंगे ग्रूमिंग के लिए और ग्रूमिंग के बाद हम जाएंगे एक ऑर्डर कलेक्ट करने के लिए। बट whatever it is, whatever the day might span out to be, you're gonna be with us. And 1 second and enjoy the vlog. दोस्तों कभी मिरर उड़ाओ तो यहाँ जरूर आएगा बिस्मिल्लाह होटल. No, I'm not trying to make fun of it, but it's just so funny, right? Hotel. Did you see that hotel? ओके, ग्रूमिंग डन राइट। वेल ऐसा बहुत ही कम होता है कि जब भी मैं एल्बा बेस्ट में जाता हूँ, आई एम नॉट हैप्पी विद द आउटकम, बट आई थिंक आई एम लिटिल नॉट वेरी हैप्पी विद इट। जब मैं व्लॉग करता हुए चालू हो जाता है, but I'm a little not happy with it, but ठीक है यार, it's better than being unhappy. I'm just not very happy about it, but I think it's good. By the way, जो हमें सामान ऑर्डर करना था वो सब ऑर्डर हो चुका है। आई थिंक अभी तक शायद घर पे डिलीवर भी हो चुका होगा, but let's hope for the best. I hope to have a good time with the people that I'm going to spend my birthday with. Yes. All right, so I am ready. My birthday outfit आपको पता नहीं बराबर दिख रहा है कि नहीं। मम्मी say hi. Hi. Okay, so to break the surprise or suspense rather, हम जा रहे हैं एक orphanage to celebrate my birthday with those sweet kids, because obviously उनको ये privilege नहीं मिलता है, right? So we're going to be giving it to them. 6 o'clock is when we have to reach them. Sorry for the mirror being very dirty, but that's how it is, right? तो वो था सरप्राइज एंड आई एम रियली एक्साइटेड। वहाँ पे मैं ज़्यादा शूट या व्लॉग नहीं करने वाला, मे बी जस्ट अ कपल ऑफ पिक्चर्स और अ फ्यू शॉर्ट वीडियो, दैट्स ऑल आई एम गोना डू, बिकॉज मैं ये नहीं चाहता उनको लगे मैं व्लॉग के लिए कर रहा हूँ। हालांकि द फैक्ट मैं व्लॉग के लिए नहीं कर रहा, जस्ट वांट टू डू समथिंग वेरी नाइस दिस बर्थडे। सो लेट्स होप थिंग्स आर गुड। वी आर ऑलरेडी रनिंग बिहाइंड द स्केड्यूल। उसके बाद जाके हम लोग वहाँ पे थोड़ा सा बच्चों के साथ मस्ती करेंगे। टिल देन सी यू। Oh, by the way, just in case you're wondering, मैंने अपने नए shoes क्यों नहीं पहने? The reason I'm not wearing those new shoes is because they're too clean, man, and I just don't want to get it dirty. Maybe कल मैं पहनूंगा शायद उसको. Too many people. It's too late. Okay, well, just in case you're wondering, मैंने अपने new shoes क्यों नहीं पहने? The reason I'm not wearing them is because they're very, very, very clean, and I don't want it to get dirty. तो मैंने इसलिए नहीं पहने। मम्मी ध्यान से है ना? पकड़ो हाथ। Okay, इसलिए मैंने नहीं पहने because I don't want them to get dirty so soon. Probably tomorrow when we go out for dinner is when I might wear that. But for now, let me rush and get my car because we're getting late. And I'll see you. Let's have some fun with some wonderful, wonderful kids. Also, these are the snack boxes that we've got for them, and this is the cake that we are supposed to cut with them. It was really fun, and the snack boxes were really, really cool. Enjoyed. After spending some time, they sang Christmas Carol.
Alright, guys, we've just completed our visit at an orphanage in Mira Road, and there were like about 25 to 27 children. Now, when I say children, I mean people who were like, one girl was working at VLCC, but still an orphan. People were in college, people were in school, like 10th standard, or छोटे छोटे बच्चे भी थे. बहुत बहुत अच्छा लगा. Once in a while, I think we earn decent amount of money. I think we all should donate to these people as and when you can, as per your capacity and as per your willingness. Trust me, it feels really nice rather than spending thousands of rupees in your birthday, which you obviously deserve. I'm not saying you don't. I think they deserve a little as well. So my urge to all of you watching this video would be donate as much as you can, because trust me, it gives you some happiness that I've experienced today, and I'm really really glad and blessed to be able to do that, and I will continue to do that. अगर आप भी इनको कुछ भी donate करना चाहते हो except for money, it could be clothes, it could be rationing, whatever you want, right? आप donate करो. उनके जो मैनेजर है, जो पूरा मैनेज करते हैं, मैं उनका नाम और नंबर पिन कमेंट में डाल दूंगा. सो प्लीज़ गेट इन टच विद हिम, और इन केस यू वांट टू डू दैट, यू कैन गेट इन टच विद मी एज वेल. I'll definitely pass forward the message and your supplies. Every bit counts, guys. Thank you very much. Alright, so we spent our birthday with family, my birthday with family. We spent the birthday with orphan kids as well. Actually, you know what? I don't want to say often again and again, but I've spent my birthday with some kids and all. Now it's time to spend my birthday with my wife. So we're going to a place in Vasai. I don't know, we just googled the place and it seems like a good place. It's a 1-hour drive from Mira Road to Vasai. But we're going to go there because मैं मुंबई में नहीं रहना चाहता आज के दिन. We were planning to go to Kharghar, but that seems to be a little farther away compared to the distance between Mira Road to Vasai or Naigaon for that matter. But all the place is worth it. So let's... What are you doing? AC. Okay. Let's go to Vasai or Naigaon. Chalo. We'll see you later. Alright, so we've come to this place which is Farmhouse in Vasai. भाई साहब अप्रोच रोड काफ़ी स्पोकी था, बट आई थिंक दिस लुक्स लाइक अ गाउंटी एरिया. No, I don't mean bad when I say county. I mean good, but just like a very village kind of a thing. Okay, I'm going up now, and I will speak to you in some time. मेरी जगह तो काफ़ी कोजी थी. यहाँ पे लाइव म्यूज़िक था, कैंडल लाइट डिनर फॉर कपल एंड कैंडल लाइट डिनर फॉर फैमिली भी था. यहाँ पे शाम को जो व्यू होता है राइट साइड में जो अभी देख रहे हो, काफ़ी प्लेजेंट होता है. अनफॉर्चुनेटली हम लोग लेटर इन द इवनिंग गए थे, विच इज़ टेक्निकली नाइट, तो हमें वो व्यू का आनंद नहीं मिला. बट आई एम श्योर दिस प्लेस इज़ नाइस एंड डेफिनेटली यहाँ का खाना बहुत अच्छा था. मैं आपको बता ओके, तो हमने ऑर्डर किया था अनियन रिंग्स विच वर टेस्टी, स्क्विड्स काली मिरी विच वॉज माई चॉइस. ओ माई गॉड, आई लव इट. एंड दीज वर चीज़ बॉल्स विच वर अमेजिंग. Caramel custard at the end, which is like the must-have dessert. Candlelight dinner, like I spoke about earlier. Butter garlic naan. And this was mutton something, but this was also very nice. So food basically was very nice and definitely worth a visit.